Hello, everyone. Welcome to Ovid in the Time of COVID-19, the series wherein I read Ovid's Metamorphoses from first line to last in the original Latin in half-book chunks, because Ovid's poetry is cool, and I think that a poem about transformations and constant flux is pretty appropriate for the times we're living through right now. So today we're picking up with the back half of Book 4. We've just heard the stories that were told by the daughters of Minyas, ending in the gruesome tale, in my opinion, of Hermaphroditus and Salmacis. We just finished that story, and we're going to move on to the punishment of the Minyades, and they're being turned into bats by the god Bacchus immediately when we pick up. So I'm going to be reading from the back half of Book 4, from my Oxford Classical text here. And as usual, I'm going to be pausing throughout for the titles for the little episodes, the little different episodes that happen throughout the book, with the titles taken from Rolfe Humphries' translation of the Metamorphoses. This version that's annotated by Jay Reed is awesome, so I recommend picking this up, especially for Reed's annotations, which are awesome and very helpful in the back, if you want to read through this in translation. But the purpose of this is that I read this in Latin. So we're going to pick up in the middle of Book 4 at line 389, and we're going to take it all the way to the end of Book 4, line 803. So we're going to pick up with the punishment of the Minyades, the daughters of Minyas. Finis erat dictis, et adhuc Minyaea proles urget opus spernique deum festumque profanat. Tympana cum subito non apparentia raucis obstripuere sonis, et adunco tibia cornu tintinnabulaque aera sonant, redolent muraeque crocique, resque fide maior coepere virescere telae, inque hederae faciem pendens infrondescere vestis. Pars abit in vites, et quae modo fila fuerunt, palmate mutantur. De stamine pampinus exit, purpura fulgorem pictis accommodat uvis. Iamque dies exantus erat, tempusque subebat, quo tu nec tenebras nec possis dicere lucem, sed cum luce tamen dubiae confinia noctis. Tecta repente quati, pinguesque ardere videntur, lampades et rutilis conlucere ignibus aedes, falsaque saevarum simulacra ululare ferarum. Fumida iamdudum latitant per tecta sorores, diversaeque locis ignes ac lumina vitant. Dumque petunt tenebras, parvos membrana per artus porrigitur tenuique includit brachia penna. Nec qua perdiderint veterem ratione figuram scire sinunt tenebrae, non illas pluma levavit, sustinuere tamen se perlucentibus alis. Conataeque loqui minimam et pro corpore vocem emittunt perguntque leves stridore querelas. Tectaque non silvas celebrant lucemque perosae nocte volant seroque tenent a vespere nomen. From here we move into the story of Athamas and Ino. Tum vero totis Bacchi memorabile Phoebis nomen erat, magnasque novi mater terra vires narrat ubique dei, detoque sororibus experis una doloris erat, nisi quem fecere sorores. Aspicit hanc natis thalamoque Athamantis habentem sublimes animos, et alumno numine Iuno nec tulit et secum. Potuit de paelice natus vertere Maeonios, pelagoque immergere nautas et laceranda suae nati dare viscera matri et triplices operire novis Minyadas alis. Nil poterit Iuno nisi inultos flere dolores. Idque mihi satis est, haec una potentia nostra, ipse docet quid agam, fas est et ab hoste doceri, quidque furor valeat Penthea caede satisque ac super ostendet, cur non stimuletur eaque, et per cognata suis exempla furoribus Ino. Est via declivis, funesta nubila taxo, ducit ad infernas permuta silentia sedes. Styx nebulas exhalat iners, umbraeque recentes Descendunt illac simulacraque functa sepulchris. Pallor hiemsque tenent late loca senta, novique qua sit iter Manes, Stygiam quod ducat ad urbem, ignorant, ubi sit nigri fera regia Ditis. Mille capax aditus et apertas undique portas urbs habet, utque fretum de tota flumina terra. Sic omnes animas locus accipit ille neculi, exiguus populo est, turbamve accedere sentit. Errant exsangues sine corpore et ossibus umbrae, parsque forum celebrant, pars imi tecta tyranni, pars aliquas artes antiquimitamina vitae. We have a lacuna here, and then we move on to 446 or so. Exercent aliam parte sua poena coercet. Sustinet ira illuc caelesti sede relicta, tanto diis iraeque dabat Saturnia Iuno. Quo simul intravit sacro qua corpore pressum ingemuit limen, tria Cerberus extulit ora, et tres latratus semel edidit. Illa sorores nocte vocat genitas, gravet implacabile numen. Carceris ante fores clausas adamante sedebat, deque suis atros pectebant crinibus angues. Quam simul agnorunt, inter caliginis umbras surrexere deae, sedes scelerata vocatur. Viscera praebebat tituos, lanianda novemque iugeribus distractus erat. Tibi, Tantale, nullae deprenduntur aquae, quaeque imminet, effugit arbor. Aut petis ut urges rediturum Sisyphe saxum? Volvitur Ixion et se sequiturque fugitque. Molirique suis laetum patruelibus ausae ausiduae repetunt, quas perdant Belides undas. Quos omnes acie postquam Saturnia torva vidit et ante omnes Ixiona, rursus ab illo Sisyphon aspiciens, Cur hic e fratribus, inquit, perpetuas patitur poenas, Atamanta superbum regia dives habet, qui me cum coniuge semper sprevit et exponit causas odiique viaeque quidque velit? Quod velit erat, ne regia Cadmi staret et in facinus traherent Atamanta furores. Imperium promissa preces confundit in unum sollicitatque deas. Sic haec Iunone locuta Tisiphone canos, ut erat, turbata capillos movit et obstantes reiecit ab ore colubras. Atque ita non longis opus est ambagibus, inquit, facta puta quaecumque iubes, in amabile regnum desere-teque refer caeli melioris ad auras. Laeta redit Iuno, quam caelum intrare parantem roratis lustravit aquis, Thaumantias iris. Nec mora, Tisiphone madefactam sanguine sumit importuna facem fluvidoque cruore rubentem, induitur pallam, tortoque incingitur angue egrediturque domo. Luctus comitatur euntem, et pavor et terror trepidoque insania vultu limine constiterant, postes tremuisse feruntur Aeolii pallorque fores infecit acernas, solque locum fugit. Monstris exterrita coniunx territus est Atamas, tectoque exire parabant. Obstitit infelix aditumque obsedit Erinys. Nexaque viperiis distendens brachia nodis Caesari excussit. Motae sonuere colubrae. Parsque iacent umeris, pars circum pectora lapsae sibila dant saniemque vomunt, linguisque coruscant. Inde duos mediis abrumpit crinibus angues, pestiferaque manu raptos inmisit, at illi innoosque sinus adamanteosque pererrant inspirantque graves animas, nec vulnera membris ulla ferunt, mens est, quae diro sentiat ictus. Attulerat secum liquidi quoque monstra veneni, oris Cerberei spumas et virus Echidnae, erroresque vagos, caecaeque oblivia mentis, et scelus et lacrimas rabiemque et caedis amorem. Omnia trita simul, quae sanguine mixta recenti coxerat aere cavo, viridi versata cicuta. Dumque paventi illi vergit furiale venenum pectus in amborum praecordia Quintima movet. Tum face iactata per eundem saepius orbem consequitur motis velociter ignibus ignes. Sic victrix iussique potens ad inania magni regna reddit Ditis, subtumque recingitur anguem. Protinus Aeolides media furibundus in aula clamat: Iio, comites, his retia tendite silvis. Hic modo cum gemina visa est mihi proele leaena. Utque ferae sequitur vestigia coniugis amens, deque sinu matris ridentem et parva Learcum bracchia tendentem rapit et bis terque per auras more rotat fundae rigidoque infantia saxo discutit ora ferox. Tum denique concita mater seu dolor hoc fecit, seu sparsum causa venenum exululat passisque fugit male sana capillis, teque ferens parvum nudis Melicerta lacertis "Euhoe Bacche" sonat, Bacchi sub nomine Iuno risit, et "Hos usus praestet tibi" dixit "alumnus." Imminet aequoribus scopulus, pars ima cavatur fluctibus, et tectas defendit ab imbribus undas, summa riget frontemque in apertum porrigit aequor. Occupat hunc, vires insania fecerat Ino, seque super pontum nullo tardata timore mittit onusque suum percussa reconduit unda. At Venus immeritae neptis miserata labores sic patruo blandita suo est: O numen aquarum, proxima qui caelo cessit Neptune potestas, magna quidem posco, sed tu miserere meorum. Iactari quos cernis in Ionio immenso, et dis adde tuis. Aliquid mihi gratia pono est, si tamen in medio quondam concreta profundo spuma fui Graiumque manet mihi nomen ab illa. Adnuit oranti Neptunus et abstulit illis, quod mortale fuit, maiestatemque verendam imposuit, nomenque simul faciemque notavit, Leucothoeque deum cum matre Palaemona dixit. Sidoniae comites, quantum valuere secutae, signa pedum primo videre novissima saxa. Nec dubium de morte ratae Cadmeida palmis deplanxere domum scissae cum veste capillos. Utque parum iustae nimiumque in paelice saevae invidiam fecere deae, convicta Iuno non tulit et "Faciam vos ipsas maxima" dixit. Saevitiae monumenta meae, res dixa secuta est. Nam quae praecipue fuerat pia persequar, inquit, infreta reginam saltumque datura moveri haud usquam potuit, scopuloque adfixa cohaesit altera, dum solito temptat plangore ferire pectora, temptantes sensit ruguisse lacertos. Illa, manus ut forte tenderat in maris undas, saxea facta manus in easdem porrigit undas. Huius, ut arreptum laniabat vertice crinem, duratos subito digitos in crine videres. Quo quaeque ingestu deprensa est haesit in illo. Pars volucres factae, quae nunc quoque gurgite in illo aequora destringunt summis Ismenides alis. From here, the end of Cadmus. Nescit Agenor Idaeus natam parvumque nepotem aequoris esse deos, luctu serieque malorum victus et ostentis, quae plurima viderat, exit conditor urbe sua, tamquam fortuna locorum. Non sua se premeret, longis queroribus actus, contigit Illyricos pro fuga cum coniuge fines. Iamque malis annisque graves, dum prima retratant, fata domus religuntque suos sermone labores. Num sacer ille mea traiectus cuspide serpens, Cadmus ait, fuerat. Tum cum Sidone profectus vipereo sparsi per humum nova semina, dentes? Quem si cura deum tam certa vindicat ira, ipse precor serpens in longam prorigar alvum. Dixit, et usurpens in longam tenditur alvum, durataeque cuti squamas increscere sentit, nigraque caeruleis variare corpora guttis, in pectusque cadit pronus commissaque in unum paulatim tereti tenuantur acumine crura. Brachia iam restant, quae restant brachia tendit, in lacrimis per adhuc humana fluentibus ora. Accede, o coniunx, accede, miserrima, dixit. Dum qualiquid superest de me, me tange manumque accipe, dum manus est, dum non totoccupat anguis. Ille quidem vult plura loqui, sed lingua repente in partes est fissa duas, nec verba volenti sufficiunt, quotiens qualiquos parat edere quaestus, sibilat. Hanc illi vocem natura reliquit. Nuda manu feriens exclamat pectora coniunx: Cad me mane, teque infelix, his exue monstris! Cad me quid hoc? Ubi pes, ubi sunt umerique manusque et color et facies et dum loquor omnia? Cur non me quoque caelestes in eandem vertitis anguem? Dixerat, ille suae lambebat coniugis ora inque sinus caros, vel uti cognosceret, ibat, et dabat amplexus adsuetaque colla petebat. Quisquis adest, aderant comites, teretur. At illa lubrica permulcet cristati colla draconis, et subito duo sunt iunctoque volumine serpunt, donec in oppositi nemoris subiere latebras. Nunc quoque nec fugiunt, hominem nec vulnera laedunt, quidque prius fuerint placidi meminere dracones. From here, for the rest of the book, the next 200 lines or so, we move into the story of Perseus. Carpe librum. Sed tamen ambobus versae solacia formae magna nepos dederat, quem debellata colebat India, quem positis celebrabat Achaea templis. Solus Abantiades, ab origine Cretus eadem, Acrisius superest, qui moenibus arceat urbis Argolicae contraque deum ferat arma genusque non putet esse Iovis, neque nim Iovis esse putabat Persea, quem pluvio Danae conceperat auro. Mox tamen Acrisium, tanta est praesentia veri, tam violasse deum, quam non agnosse nepotem paenitet. Impositus iam caelum est at alter viperei referens spolium memorabile monstri, aera carpebat tenerum stridentibus alis. Cumque super Libycas victor penderet harenas, Gorgonei capitis guttae cecidere cruentae, quas humus exceptas varios animavit in angues, unde frequens ille est, infestaque terra colubris. Inde per immensum ventis discordibus actus nunc huc nunc illuc extemplo nubis aquosae fertur et ex alto seductas aequore longe despectat terras totumque supervolat orbem. Ter gelidas Arctos, Ter cancri brachia vidit, saepe sub occasus, saepest ablatus in ortus. Iamque cadente die veritus se credere nocti constitit Hesperion, regnis Atlantis, in orbe. Exiguamque petit requiem, dum Lucifer ignes evocet Aurorae, currus Aurora diurnos. Hic hominum cunctis ingenti corpora praestans Iapetionides Atlas fuit. Ultima tellus rege sub hoc et Pontus erat, qui solis anhelis aequora subdita equis et fessos excipit axes. Mille greges illi totidemque armenta per herbas errabant et humum vicinia nulla premebant. Arboreae frondes auro radiante nitentes, ex auro ramos, ex auro poma tegebant. Hospes, ait, per sels illi, seu gloria tangit, te generis mihi, generis mihi Iuppiter auctor, si ves mirator rerum mirabere nostras. Hospitium requiemque peto. Memor ille vetustae sortis erat, temis hanc dederat Parnassia sortem. Tempus, Atlas, veniet, tua quo spoliabitur auro arbor, et hunc praedae titulum Iove natus habebit. Id metuens solidis pomaria clauserat Atlas moenibus et vasto dederat servanda draconi arcebatque suis externos finibus omnes. Hic quoque vade procul, ne longe gloria rerum, quam mentiris, ait, longe tibi Iuppiter absit. Vimque minis addit, manibusque expellere temptat, cunctantem et placidis miscentem fortia dictis. Viribus inferior, quis enim par esset Atlantis viribus? At quoniam parvi tibi gratia nostra est, accipe munus, ait, laevaque a parte Medusae ipse retroversus squalentia protulit ora. Quantus erat mons factus Atlas! Nam barba comaeque in silvas abeunt, iuga sunt umerique manusque, quod caput ante fuit, summo est in monte cacumen, ossa lapis fiunt. Tum partes altus in omnes crevit in mensum. Sic di statuistis et omne, cum tot sideribus caelum requievit in illo. Clauserat Hippotades Aetnaeo carcere ventos, admonitor quoque rerum caelo clarissimus alto Lucifer ortus erat. Pennis ligat ille resumptis parta utraque pedes telo quacingitur unco, et liquidum motis talaribus aera findit. Gentibus innumeris circumque infraque relictis Aethiopum populos Cepheaque conspicit arva. Illic immeritam maternae pendere linguae Andromedan poenas iniustus iusserat Ammon. Quam simul ad duras religatam brachia cautes vidit Abantiades, nisi quod levis aurae capillus moverat et tepido manabant lumina fletu, marmoreum ratus esset opus, trahit inscius ignes et stupet et visae, quo ratus imagine formae, paene suas quater est oblitus in aere pennas. Ut stetit, "O," dixit, "non istis digna catenis, sed quibus inter se cupidi iunguntur amantes, pande requirenti nomen terraeque tuumque et cur vincula geras." Primo silet illa, nec audet appellare virum virgo, manibusque modestos celasset vultus, si non religata fuisset. Lumina, quod potuit, lacrimis implevit obortis. Saepius instanti, sua ne delicta fateri nulla videretur, nomen terraeque suumque quantaque maternae fuerit fiducia formae indicat, et nondum memoratis omnibus unda insonuit, veniensque immenso belua ponto imminet et latum sub pectore possidet aequor. Conclamat virgo, genitor lugubris et una mater adest, ambo miseri, sed iustius illa nec se cauxilium, sed dignos tempora fletus plangoremque ferunt, vinctoque in corpora adhaerent. Tum sic hospes ait: Lacrimarum longa manere tempora vos poterunt, adopem brevis hora ferendam est. Hanc ego si peterem, Perseus iuvenatus et illa, quam clausum implevit fecundo Iuppiter auro, Gorgonis anguicomae. Perseus superator ad alis aetherias ausus iactatis ire per auras, praeferre cunctis certe gener, addere tantis dotibus et meritum faveant modo numina tempto, ut mea sit servata meae virtute paciscor. Accipiunt legem, quis enim dubitaret, et orant promittuntque super regnum dotale parentes. Ecce velut navis praefixo concita rostro sulcat aquas iuvenum sudantibus acta lacertis, sic fera dimotis impulsu pectoris undis. Tantum aberat, scopulis quantum Balearica torto funda potest plumbo medii transmittere caeli, cum subito iuvenis pedibus tellure repulsa arduus in nubes abiit, ut in aequore summo umbra viri visa est, visam fera saevit in umbram. Utque Iovis praepes vacuo cum vidit in arvo praebentem Phoebo liventia terga draconem, occupat aversum, neu saeva retorqueat ora, squamigeris avidos figit cervicibus angues. Sic celeri missus praeceps in perinane volatu, terga ferae pressit dextroque frementis in acides ferrum curvo tenus abdidit hamo. Vulnera laesa gravi modo se sublimis in auras attollit, modo subdit aquis, modo more feroces. Attollit modo subdit aquis, modo more ferocis. There we go. Versat acri, quem turba canum circumsona terret. Ille avidos morsus velocibus effugit alis, quaqua patet, nunc terga cavis super obsita conchis, nunc laterum costas, nunc qua tenuissima cauda desinit in piscem, falcato verberat ense, bellua puniceo mixtos cum sanguine fluctus ore vomit, maduere graves aspargine pennae. Nec bibulis ultra Perseus, talaribus ausus, credere conspexit scopulum, cui vertice summo stantibus exstat aquis, operitur ab aequore multo. Nixus eo rupisque tenens iuga prima sinistra terqua ter exegit repetita per ilia ferrum. Litora cum plausu, clamor superasque deorum implevere domos, gaudent generumque salutant, auxiliumque domus servatoremque fatentur. Cassiope Cepheusque pater. Resoluta catenis incedit virgo, pretiumque et causa laboris. Ipse manus hasta victrices abluit unda, anguiferumque caput dura ne laedat harena. Mollit humum foliisque natas, quae sub aequore virgas sternit et imponit forcinidus ora Medusae. Excuse me. Virga recens bibulaque etiam num viva medulla vim rapuit monstri tactuque induruit huius, percepitque novum ramis et fronde rigorem. At pelagi nymphae factum mirabile temptant pluribus in virgis, et etidem contingere gaudent, seminaque ex illis iterant iactata per undas. Nunc quoque cur aliis eadem natura remansit, duritiam tacto capiant ut ab aere quodque vimen in aequore erat, fiat super aequora saxum. Dis tribus ille focos totidem de caespite ponit, laevo Mercurio dextrum tibi bellica, virgo. Ara Iovis media est, mactatur vacca Minervae, ali pedi vitulus taurus tibi summe deorum. Protinus Andromedan et tanti praemia facti indotata rapit. Taedas hymenaeus amorque praecutiunt, largis satiantur odoribus ignes, sertaque dependent tectis et tubaeque lyraeque. Tibi aequet cantus, animi felicia laeti. Argumenta sonant, reseratis aurea vallis atria tota patent, pulchroque instructa paratu. Cephe ni proceres ineunt convivia regis. Post querpulis functi generosi munere Bacchi diffuderanimos cultusque genusque locorum, quaerit Lynci deis moresque animumque virorum. Quae simul edocuit, nunc o fortissime, dixit, fare precor, Cepheus, quanta virtute quibusque artibus absuleris crinita draconibus ora. Narrat Agenorides gelido sub Atlante iacentem esse locum solidae tutum munimine mollis. Cuius in introitu geminas habitasse sorores Phorcidas unius partitas luminis usum. Id se sollerti furtim, dum traditor astu supposita cepisse manu, perque abdita longe, deviaque et silvis horrentia saxa fragosis Gorgonias tetigisse domos, passimque per agros, perque vias vidisse viridis hominum simulacra ferarum, perque vias vidis hominum simulacra ferarumque. There's an extra foot in there. That's weird. Perque vias vidis hominum simulacra ferarum. Quin, I'll come back to this. Insilicex ipsis visa conversa Medusa. Se tamen horrendae clipei, quem laeva gerebat, aere percussae formam aspexisse Medusae, dumque gravis somnus colubrasque ipsamque tenebat. All these allusions, wow. Eripuisse caput collo pennisque fugacem Pegason et fratrem matris de sanguine natos. Addidit et longi non falsa pericula cursus, quae freta quas terras sub se vidisset ab alto, et quae iactatis tetigisset sidera pennis. Ante expectatum tacuit tamen, excipit unus ex numero procerum quaerens cursula sororum gesserit alternis immixtos crinibus angues. Hospes ait: Quoniam scitaris digna relatu, accipe, quaesiti, causam. Clarissima forma multorumque fuit spes invidiosa procorum illa, neque in tota conspectior ulla capillis pars fuit, inveni qui se vidisse referet. Hanc pelagi rector templo vitiasse Minervae dicitur. Aversa est et castos aegide vultus nata Iovis texit, neve hoc impune fuisset, Gorgoneum crinem turpes mutavit in hydros. Nunc quoque ut attonitos formidine terreat hostes, pectore inadverso quos fecit sustinet angues. And so ends book 4 of the Metamorphoses. We'll pick up on Monday, and we'll take the weekend off, and we'll pick up with the beginning of book 5 on Monday. So thank you all for tuning in, and see you next time.